Bijoy Debbarmani mostan rok bai ain bidin borok rok bulai mang se thwina nangnai hinwi khwnao. Tini thansani slogan khwnai Bijoy Debbarma, comrade, bini somosto mostan twi tini jodi Tipra Motha phaikhai, chwngno sabo kasui mannai no salai de, chwng nischoi jidinai hai. Tabuk oro nirbachon phaikha nongo jaga rogo. Kwbangma party phainai. Matha pichu 5000, 10,000 rang rina bagwi phainai. Ang miya bo khwaio khwnao. To 28 ta seat jodi chwng dokhol khai ADC thang mankhai, Narendra Modi bo ma hwnnai, "Bhaiya de do udhar, Tipraland de do." Wngya khe aro tei rajniti khainai manglak. O khomota le norokni se. Chwng neta rok norokno utsaho riri mano, norokno jagok ri mano, thwi tongma chwng sosai mano, kintu sichawi andolon no success khainai le Pabitra Reang, Janu Reang, Bikolpo Debbarma, Songani Jamatia no se ma khainai. Tong khna na ang je bumung khuma khoroksa se klai se. Na nang khna hai se. Ha? Tin kok nai kha khoroksa se.